no joto media phane rono sing lamsogo sing saimano khana tiesa bai bargonta da ujak bon sara tripura ganangai abono kitingai sing tili sipajola district RSPC ningai sing kaisa press meet khaya thang tongo abono bistari babe sana bagai sing tabuk jora ya phanai sini takuno bo abono sabai sukurboi khana bahai kengnai bo sai khana ron hamba balaken hambai darano khenani bon aba keba sing abono salaimano lahar kasumung ba muhairakni salaimano abo tamni bagai himmanle abo belekeno kaham nasik mungno te kaisa nangkumani sobano tuinai se abo ka sini amani kokno sing roman script bai srinani bagai o san mungno sing sanlaimang kebangma bisi engka haipan sing tabuk phano sini hapang bai goshuina harjayako ulda singno bangla script bai mas hinai eba kaba devanagari bai mas hinai hinai singno impose khai tongo nge sini kokno sing bo script bai sikan ke sini chakok abo singno saimano nge ommane nyono sing sanai nai abono demand khlai nai sing khnani obon eba kaba khnani je kuthum laimani kaisa obono sanai nai o jagao norok joto no lamsogo bises khlai nai si bai jola district ni joto amsoini sini takute bukuk som norok tumuno nai tongo ke student ten tongai rok buma bufa tongai norok joto no sini besa butui rok ni thinang no nahrai ni norok obono support khainyan bagi norok phaimano o jagao sing kuno politics bai sing nanglaijak kroi kuno religious bai sing nanglaijak kroi sing tini ora asuk laimani engka RSKC abo engka roman script for Kokborok joba hnai nai aini bagai je bororok Kokborok kokno hamjak nai tei omono sini roman script bai srinani musungnai tei roman script bai sigange chajago oma hai borok tong o jagao sungnai baksa sungno phandrui mano sungnai baksa khorang tisa phai mano asungno te kisa thaisa thaini kok sini taku golin sabon kisa phagate